Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangurip no Allah na Nabi sallallahu alaihi wasallam na siniap sekalian wallah ipuundin si iku kay tuyan. Kudo pun karauta akan Nabi. Na siniap sekalian wallah pun kumangararat agalbak si iku jahiliyah. Din makasujud sa barahila udah makainon sa pakaber udah makang gelebak sa mga rarat agalbak alagi du galbak o mga nguda yung galbak kung umayamanan yan na mga nguda siya mga Quraysh. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na sinyapsan mo Allah subhanahu wa ta'ala siya kay tuyampan kaya kesagian na miyakilalas kanyan sa aya sifat yan naging kutwa patiis kasasarigan amana ang kutwa amanan yan na makitutungan na yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam ungut tapi barang mga pipi apaparangayan na sisi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam Ma'arif no Allah nasiku kinirampay niyan kirampay din widadiyan sa 40 ragun aginan subidaya paganay amanan yan na kakak Nabi niyan. Si udapan kirampay udadiyan sa 40 ragun. May karalid ang kakirampay niyan sa 40 ragun. Na pangayilan niyan sa mga tuos akan Nabi. Lalayong dito taginap sa isa katuturugaon. Nagus kanyan na dito tarambisa. Nagu kenegiyang penapselam sa kanyan ng mga wator, mga ator, nagus mga kayo. Upkili niyan pan susindo o mga malaika. Upkili niyan so emanan niyan na mga malaika. Gina. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na kebubayaan niya naging kuto akatatarambisan niyan sagiyang kuto gar sa episode niya sa Garo Hira na di imeluto sa panganangkan napsung saging kuto agir mi pupuro saging kuto sa Makkah naroon yan simba so kadnan yan Arabul Alamin manan yan na si iku kadnan si iku ukit kapagagama millat Ibrahim kasi sa Makkah na agamaon saging kuto adapan kukasugo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam naging kaatulutiman paganero naging utang millat Ibrahim adna mga tao sa isa Makkah dasiran madasi ko agamo Ibrahim mana niya na gito nabasiran na simba sa barahila adun pa man na mga tao simba sa barahila na ginanidakal sa isa Makkah simba niya ng mga piyagtataw sobra talugatos kibibitinan kipagatitindigan sa isa Kaaba kilida Kaaba agu adna mga tao sa isa Makkah simba nila na mga alungan, mga bituon. Isang buto ka agama si isa Makkah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na sis kanina sa gingot millat Ibrahim. Ay manan yan na kebubayan ng Nabi at tarambisa sa gingot liyang sa gingot Garo Hira na di mamimikiran. Pumimikiran niya naging kaya pangad ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu isimba inyan udinggal bakan. Tafakkur al-qawn. Ini pamimikiran naging kuto kaya pangad mo Allah langit, lupa at pwede sa mga alasimbo aging kanadataran ay mga kapsunyan doon naging naman ito si iku ulan-ulan Ramadan kita bu si iku ulan-ulan Ramadan ibadatut tafakkur tafkir gitu simba dilinggal bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam amay natigiwa aman tun asimba nilinggal bakan balagi dua simba yang kenapa ka ibada simba agu emanan yan kapamikiran mangurip no Allah na sagian ko to kini sampai na widadian sagian ko to 40 ragun na gitu suka pa ko maun o Jibril alaihi salam amanan yan na miyumas kanyan awahi siyubus kanyan wallah subhanahu wa ta'ala si iku mga kaad bashiran wa nadira
penutul nagu pemakai ketiak. Ya kau masuk Jibril alaihi salam sa tunggiraw si Rasul sallallahu alaihi wasallam iqra. Mele ni su Jibril. Na diknan Jibril su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si Saulo sa tunggiraw si ku Nabi iqra batiaka tibu nabi ma ana biqari digo tibu nabi mata umatiya na bago pabu batiya so nabi nada maka ummi nabiyul ummi ay manan yan nadi mata umatiya gudi mata usurat digo tigin matiya na fa akhadhani fagattani hatta balaga minni aljuhd na kaptana ko ni tibu nabi na ay manan yan nadekna na ko niyan ay manan nadekna na ulu nabi sallallahu alaihi wasallam sa gumiro sa ikra so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pangangatingan na tiyo nabi ma nabi qari digo tigin pagabatiya sa miya talo ni no manggulaw la so Nabi sallallahu alaihi wasallam na karagragnan sa gingo to aka dekaniro no Jibril at ginabatiya ka ولأن يأتي جبريل اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم gitu ya manan yan Pitero Jibril si Nabi sallallahu alaihi wasallam agyan ni paganay surah paganay ayat ami turun si isa gin kay Quran gin kana suratul alaq iqra na sukyat tero no manan kay batyan Jibril alaihi salatu wassalam na gitu paganay amin yung wahi surah ayat si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala niyan na miyakang balingan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam si Khadijah atat tabid amaalak saging kutwa milenian. Tatabid amaalak saging kutwa milenian. Kami po yagun sa Jibril alaihi salatu wassalam. Saya mana na saddal ufuq. Apa yang din pamana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na gidagol na bakar na mata niya napili ni sa Jibril tigtano miya puno yan din ang kawang na miyalingan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku Khadijah tatabid yamanan yan na maal pengira ko Khadijah dastiruni yamanan yan na kulubiya kuniyo dastirini na mawarip no Allah subhanahu wa ta'ala naginan yang gulawla si kuya manan yan na kaya pakaw mawahi si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam yalaklak su Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku kakukilin yan si iku ayam anan yan na Jibril alaihi salam taman sa gitu ba miya ko masiu Khadijah tigil at tangubiya ko niyo na san milay suya manan yan na kala isangan ubai Khadijah si ku da'wah si ku suporta ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sumpatan tanubu aging kai kaput penutulat tanurun wa hadha wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.